Зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры информацион рагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдианы уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хицауады куыстӕн фракци Иугонд Ирыстоны аргъ у ӕвзӕрстыты агъоммӕ акцийы нымайы Хъуылымбегты Доменти. Хицауады сӕрдарӕн уыд пресс-конференци. Къостайы цардӕй ӕнӕзонгӕ ӕмӕ цымыдисон факттӕ. Бигъуылаты Иринӕйы чиныг бавдыстӕуыд Къостайы преми райсынмӕ. Ирон Вандея. Киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд Мамиты Григорийы документалон фильмы презентаци. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти ауагъта пресс-конференци. Уым сӕйраджыдӕр дзырд цыд, парламентон фракци Иугонд Ирыстон 2015 азы хицауады куыст растыл кӕй нӕ банымадта, уый фӕдыл. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ репортажы. Журналисттӕ фыццаджыдӕр цымыдис кодта, знон ӕмбырды парламент хицауады куыстмӕ гурал кӕй банымадта, уымӕн куыд аргъ кӕны, уый. Хъуылымбегты Доменти загъта, зӕгъгӕ, президентон ӕвзӕрстыты размӕ уый у радон политикон хиастауӕн хъуыддаг. Хицауады куыст цы хуызӕн фӕнды ма уыдаид, уӕддӕр уымӕй фылдӕр бакусӕн нӕ уыд, нӕ уавӕртӕ хынцгӕйӕ. Вчерашнее обсуждение показал настрой отдельной части депутатов на нагнетание обстановки и конфронтацию между двумя ветвями власти. И считаю, что вот эти действия, они уже в русле начавшейся для кого-то президентской кампании. Мы от этого никуда не денемся, к этому мы идем. Это в любом государстве так и есть. Наступает период политический такой, который называется предвыборной кампанией. У него есть свои законы, свои технологии. Я это тоже прекрасно понимаю. На чем строит в таких случаях свою работу оппозиционная партия? Это тоже мы все знаем, видим, что это критика существующей исполнительной власти. И чем хуже выглядят ее дела, тем легче идти к цели. Поэтому вчера другого решения, которое было принято парламентским большинством, другого решения не могло быть. Потому что если бы вчера работа правительства была одобрена, то завтра это правительство, позже, когда надо будет критиковать это правительство еще сильнее, чем сегодня, этой возможности бы не было тогда. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй парламентон комитеттӕй иу дӕр нӕ ӕрдзырдта хицауады хыгъды фӕдыл. Ахӕм фарстытӕм ӕркӕсыны процедурӕ хӕлд ӕрцыд парламенты. Отчет был представлен заблаговременно в парламент республики. Безусловно, вчера по ходу отчета я какие-то дополнения вносил. Предварительное обсуждение в парламенте, как оказалось, прошло кулуарно. Ни один комитет парламента не рассмотрел отчет и не вынес заключение комитета по проекту постановления об оценке деятельности правительства республики. Никто нас, членов правительства, начиная с меня, ни на какие предварительные обсуждения этого отчета в парламент тоже не приглашал. Вот такой подход и такое обсуждение – это в какой-то степени нарушение процедуры рассмотрения подобных вопросов. У меня создалось впечатление, что этот отчет как таковой в содержательном плане, и для того, чтобы сделать из него выводы и объективно оценить, он никому не нужен был. Он нужен был как повод для того, чтобы вот именно раскритиковать правительство. За два с лишним года, которые я работаю председателем правительства, я ни одного конструктивного предложения по улучшению ситуации в той или иной сфере в результате принятия вот таких-то мер, которые разработаны были в каком-то комитете парламента, я их не видел и не получал. 2015 азы хицауады куыстмӕ Гурал банымадтой ӕрмӕстдӕр парти Иугонд Ирыстоны депутаттӕ. Партийы адӕмы иудзинадӕй депутаттӕ та ацыдысты сессийӕ. Иннӕ партиты депутаттӕ та уыдысты ныхмӕ. Иу депутат та йӕхиуыл фӕхӕцыд. Афтӕмӕй хицауады куыст хорзыл нӕ банымадта ӕрмӕстдӕр фракци Иугонд Ирыстон. Но я еще раз говорю, никакое правительство выше тех того, что можно сделать вот в этой реальной обстановке и при этих реальных возможностях, не сможет сделать. Я считаю, что дальше будет еще больше обостряться ситуация по мере продвижения по пути к приближающимся президентским выборам давление на правительство будет нарастать. И это не последняя оценка деятельности правительства. До выборов подобные действия еще будут. Хицауады сӕрдар загъта йӕ хъуыды, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр ахӕм цаутӕ уагъд кӕй цӕудзысты, уый. Хъуылымбегты Доменти хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг ӕркӕндзӕн нӕ ӕхсӕнады змӕстмӕ, ӕмӕ уымӕн та ӕруадзӕн нӕй. Все это, на мой взгляд, дестабилизирует ситуацию. Эта дестабилизация той обстановки произойдет в то время, которую президент республики Леонид Харитонович Тибилов с начала своей президентской деятельности создавал в нашей республике. Когда процессы согласия, взаимопонимания, созидания стали повседневным явлением в нашей республике, и люди наконец почувствовали уверенность в завтрашнем дне. У людей глаза загорелись и смотрят в завтрашний день с надеждой, строят свои планы. И вот такое развитие событий может привести опять к другой ситуации. Я не хочу, чтобы правительство стало разменной монетой в чьей-то политической игре по достижению каких-то личных узкополитических целей. Это моя позиция и как председателя правительства, и как человека. Я считаю, что никакие личные амбиции и цели сегодня не стоят того, чтобы хоть один человек поколебался в вере в завтрашнем дне в результате действий власти. Пресс-конференцийы хайадисӕг Парламенты Хицауады минӕвар Гобозты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ, Хицауады архайдӕн фракци Иугонд Ирыстон цы аргъ скодта, уый ӕвзарын кӕны ӕнӕмбарындзинад. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ царды хорзырдӕм цы ивӕндзинӕдтӕ ӕрцыд, уый та уынӕм нӕхӕдӕг, банысан кодта политик. На сегодняшний день конкретное правительство оказалось пешкой в этой игре. Конкретное. И оно не хочет быть пешкой в этой игре. Оно не хочет быть мальчиком для битья. Я прекрасно понимаю эту ситуацию. Давайте скажем, вот, речь ведь и заявление Доменти Асанжа вызвано не тем, что там кто-то какое-то критические замечания высказал и так далее, а заявление вызвано тем, чтобы хоть так донести до людей, что на сегодняшний день идет ситуация к дестабилизации. Не потому, что правительство хорошо работает или плохо, а потому, что есть определенная предвыборная ситуация, есть определенные у кого-то желания политические, и ради этого приносится все к бюджету. Вот о чем идет речь. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет ныр дыккаг хатт хистӕр къласы ахуырдзаутӕн сорганизаци кодта фӕсивӕдон форум. Ацы хатт та скъоладзаутӕн лагерь арӕзт ӕрцыд Начъребайы хъӕумӕ ӕввахс. Фыццаг потокы хайадисджытимӕ лагерьмӕ ацыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира дӕр. Райсомӕй фӕсивӕд ӕрӕмбырд сты театралон фӕзуаты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттимӕ. Ам сыл сымбӕлдысты фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты кусджытӕ, фӕсивӕдон форум Алани 2016-ы организатортӕ. Форумы фыццаг потокы хайадисджытӕ систы республикӕйы иумиагахуырадон уагдӕтты хистӕр къласты ахуыргӕнинӕгтӕ, ӕдыппӕтӕй 75 адӕймаджы. Лагерь будет проходить в две смены, два потока будет. В первом потоке будут участвовать школьники от 14 и выше. Во втором потоке будут участвовать студенты. Нами приглашены тренера из Российской Федерации, из Владикавказа. Вожатыми будут наши ребята, взрослые ребята, которые будут следить за детьми. Первый поток у нас будет с уклоном на осетинские традиции, на нашу культуру. Будет отчасти развлекательные мероприятия будут. Будут различные мероприятия каждый вечер, то есть каждый день у нас распланирован. Второй поток же с более образовательным уклоном. Будут уже тренера, будут различные тренинги, мастер-классы, приглашенные гости. Сихорафон форумы хайадисджытӕ бахӕццӕ сты бынатмӕ, Къуыдаргомы иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иумӕ. Ӕртӕ автобусы ахуыргӕнинӕгтимӕ бацыдысты комкоммӕ бынатмӕ. Форумы хайадисджыты палаткӕйон лагерь ис Начърепайы хъӕумӕ ввахс. Лагеры бынатмӕ развӕлгъау бауагътой дон ӕмӕ рухс, сарӕзтой дзы хинайӕнтӕ дӕр. Ам фӕсивӕдыл ӕмбӕлдысты сӕ раздзогтӕ. Уыдон ахуыргӕнинӕгты развӕлгъау басгӕрстой, цӕмӕй сӕм ма уа цыргъаг мигӕнӕнтӕ. Уымӕн ӕмӕ лагеры иууыл сӕйрагдӕр у ӕдасдзинад. Стӕй сӕ адих кодтой фондз къордыл, фӕйнӕ 13-15 адӕймаджы. Алы къордӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыд ном. Ахуыргӕнинӕгтӕн организацигонд ӕрцӕудзӕн цымыдисон программӕ. Уагъд сын цӕудзысты тренингтӕ, спортивон хиирхӕфсӕн ахуыргӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ конкурстӕ. Это первая попытка организовать образовательный форум для нашей молодежи. Его целью является привить им навыки командообразования, лидерства, чтобы они развили свои творческие способности, свою интуицию, может быть, креативность какую-то, чтобы познакомились, сдружились. Будет очень насыщенная программа, как образовательная, так и подвижная. У них предусмотрены военно-спортивные игры, веревочный курс, такие вещи, которые развивают их навыки, которые им пригодятся в современной жизни. Алы поток дӕр лагеры улӕфдзӕнис иу къуыри. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет ацы форум фыццаг хатт нӕ сорганизаци кодта. Форум ма фӕсивӕдӕн лагерь сорганизаци кодтой Къобеты хъӕумӕ ввахс, ӕмӕ фӕсивӕд баззадысты райгондӕй. Ахуыргӕнинӕгтӕн тренингтӕ уадздзысты фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты кусджытӕ, афтӕ ма ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон центры специалисттӕ ӕмӕ цӕгатирыстойнаг психологтӕ, кӕцытӕ сты къордты инструктортӕ ӕмӕ сӕ хъус дарынц ахуырадон программӕмӕ дӕр. В рамках данного форума «Алания 2016» мы им будем преподавать такие тренинги, как конфликтология, мозговой штурм, развитие лидерских способностей. В Южной Осетии я преподавал уже этот мой второй опыт преподавания. А также мы работали со студентами ЮГУ на базе пансионата «Барс» в Фиагдоне. Это было в 2014 году. От форума мы ждем сплачивания коллектива для того, чтобы в дальнейшем, когда все ребята поступят в учебные заведения, а также в самих школах, чтобы они работали вместе, сотрудничали. Форумы иннӕ потокы та хайад райсдзысты студенттӕ, куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Афтӕ ма нӕ республикӕйы фӕсивӕдӕй Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕ. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы цард ӕмӕ архайды фӕдыл мыхуыры рацыд ног чиныг, кӕцыйы автор у зонад-иртасӕн институты хистӕр зонадон кусӕг Бигъуылаты Иринӕ. Чиныджы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма гениалон Къостайы тыххӕй ницыуал зӕгъӕн ис. Фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Зонад-иртасӕн институты хистӕр зонадон кусӕг Бигъуылаты Иринӕйӕн бантыст ныры онг мыхуыры чи нӕ рацыд, ахӕм ӕрмӕджытӕ ссарын ӕмӕ ныффыссын. Къостайы тыххӕй чиныг мыхуыры рацыд 2014 азы Хуссар Ирыстоны ӕмӕ 2015 азы та уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны. Ирина Степаны чызг у гениалон поэты цард ӕмӕ аивадзонӕг, удӕгас энциклопеди. Уый йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ ахуыр кодта Къостаимӕ цыдӕриддӕр баст уыдис, уыдон. Ирыстоны зӕрдиаг Къостайыл ӕз чиныг ныффыстон ӕмӕ иумӕ дыууӕ азы архайдтон. Ӕз Къостайыл райдыдтон хъуыды кӕнын. Мӕ мад мын бынтон чысылӕй куы зарыди Додой ӕмӕ Сидзӕргӕс. Стӕй куы сыстыр дӕн, Мӕскуымӕ дӕр ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уӕддӕр архайдтон иу-иуыл мӕ ма Къоста листытӕ базонын, цыдӕриддӕр ыл фыстой, цыдӕриддӕр цыдис Къостайыл, алцыдӕр ӕз мӕхимӕ истон ӕмӕ сыл хъуыды кодтон. Бирӕ хъуыды кодтон Къостайыл, бирӕ фӕфарстон Къостайыл, бирӕ базыдтон Къостайыл ӕмӕ ӕз ахӕм хъуыдымӕ ӕрсыдтӕн мӕ Къостайыл алхатт рӕстытӕ нӕ фыстой. Бирӕ азты фӕстӕ та сфӕнд кодта чиныг рауадзын. Уырдӕм хаст ӕрцыдысты Къостайы цардӕй зындгонд чи нӕ уыд, ахӕм цаутӕ. Куыд зӕгъӕм, Къоста кӕй уарзта ӕмӕ йӕхи чи уарзта, уыдон тыххӕй. Поэты аивад иртасджытӕ ныры онг дӕр быцӕу кӕнынц ацы фарсты фӕдыл. Анна фыста Къостайы, Аннамӕн, Аннайы номыл фыста. Уыдон дӕр ӕвӕрдтой. Цаликовайы бӕрзел, ома ууыл фыст сты, ӕмӕ сыдӕйддӕр рацыдис чингуытӕ дӕр, публикацитӕ дӕр. Гӕзӕмӕ скӕнын часы Поповайы кой, кӕнӕ тоджы бынтондӕр нӕ вӕййы. Иуыр Цаликова, Цаликова, ӕмӕ стӕй дарддӕр Къоста куы фӕрынчын и, асывзӕр низӕй, ӕвӕд ӕппындӕр Цӕлыккатӕ хъуыды дӕр нал кодтой. Удгас у, мард у, куыд у, ӕппындӕр ӕй не рхъуыды кодтой. Ка марди, уӕддӕр сӕ ничи разынди, фӕлӕ хасы сомихаг чызг та йӕ зӕрдӕйы банкъардта, ай Къоста нал и. Ӕмӕ ӕртахтис, ӕрсыдис уайтагъд Зӕвӕджыхъӕумӕ. 1199 азы мыхуыры рацыд Къостайы Ирон фӕндыр. Уыцы рӕстӕджы йӕхӕдӕг хастӕуыд Херсоны. Чиныг мыхуыры рацыд ирон политик инӕлар, горӕт Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг Байаты Гаппо ӕмӕ ахуыргонд рухстауӕг Джиоты Пурайы фӕрцы. Къостайы цард ӕмӕ аивады Гаппойы архайдӕн цы нысаниуӕг ис, уый фӕдыл фыст бирӕ ӕрцыд. Фӕлӕ Джиоты Пурайы ном никуы фӕбӕрӕг. Бигъуылаты Иринӕ сфӕнд кодта ацы хъуыддаг сбӕлвырд кӕнын. Хасы чиныгыл ӕстыр диссаджы хъару рывӕрдта ӕрма Байаты Гаппо, ӕрма Гайаты Гаппо. Мӕстӕй дарддӕр та нӕхи рдгон хуссайраг, нӕхи лӕг Пураджоты. Ӕмӕ Пурайы кой нӕ вӕййы. Мӕймӕ мыйхъ кастой, уый та куыд мӕ архивты, гуырдзиаг архивты бирӕ фӕракъах-бакъах кодтон. Гӕрзтӕмӕджы йӕ еттӕ дӕр хастон Пурайӕн йӕ рапорттӕ, ома йӕ рецензитӕ, йӕ аргъ, чиныгы аргъ куыд ын кодтам, уым тахчы хорз лӕмбынӕг фыст у, куыд цыди чиныг. Мӕн сытӕ кодтон, мӕн куыдтӕ кодтой. Бигъуылаты Иринӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ, цъус зонӕнтӕ ис Къостайы сабидуджы тыххӕй дӕр. Уый ӕрӕмбырд кодта ныры онг зындгонд чи нӕ уыд, бирӕ ахӕм факттӕ. Чиныгӕн презентаци уыд цалдӕр хатты куыд Хуссары, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Ацы аз та бавдыст ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы номыл преми райсынмӕ. Теркоты Регина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Фыццӕгӕмӕй 15 августмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы уагъд цӕудзӕн сывӕллӕтты фотоконкурс «Нӕ сабитӕ». Конкурс уагъд цӕудзӕн кусгӕ бонты изӕры авд сахатыл. Фотоконкурсы хайад райсын сӕ бон у иу азӕй 13 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Ныййарджытӕ сӕ сывӕллоны къам хъуамӕ ӕрбарвитой ӕртӕ экземплярӕй. WhatsApp-ы фӕрцы мӕнӕ ахӕм номыртыл: 8 929 804 53 15. Банысан кӕнын хъӕуы сывӕллоны ном, мыггаг ӕмӕ йыл цал азы цӕуы, уый. Стӕй цӕмӕ цымыдис кӕны, уый дӕр. Сӕйраг у, цӕмӕй къамтӕ уой портреты хуызӕн ӕнӕ редакцигонд. Алы нывыл дӕр ӕвӕрд цӕудзӕн хайадисӕджы номыр, ӕмӕ йын телемӕкӕсджытӕ дӕр хъӕлӕс кӕндзысты уыцы номырмӕ гӕсгӕ. Хъӕлӕс кӕныны рӕстӕг уыдзӕн изӕры фараст сахаты онг. Как только наберется определенное количество фотографий, мы уже будем запускать в монтажном виде в эфир. И вы, дорогие телезрители, можете смотреть каждый вечер в 7 часов наш, наш фотоконкурс. И когда вы будете выбирать желающих, то есть детей, которые вам понравились, вы будете самым обычным голосованием на номер, это рублевое голосование, будут приходить на тот же номер ко мне на 804 53 15 обычное голосование, и мы будем подсчитывать голоса. Затем следующее условие, какое должно быть, само голосование, значит, вы будете смотреть каждый вечер в 7 часов, а по выходным будет проходить повторение. И за всю неделю, что было, вы будете просматривать это в выходные дни и также можете голосовать за тех, которые вам понравились, за тех детей. Затем, после того, как мы уже закроем сам прием фотографий и сам конкурс, когда уже закончится, то наше жюри будет пересматривать эти количества и определять уже по баллам, по количествам смс наших победителей. Будут две номинации. Это сам победитель и потом, естественно, участник, победитель зрительских симпатий. Так что я желаю вам всем удачи. Дорогие родители, дорогие братья и сестры этих детей, чьи фотографии будут у нас, я думаю, что вам этот процесс сам понравится фотоконкурса. Принимайте активное участие. И дальше об условиях мы будем вам говорить. Алӕвӕрд эфиры уагъд цӕудзӕн мӕй дыууӕ хатты цыппӕрӕм бонты. Фыццаг алӕвӕрдмӕ бакӕсут сомизӕр фараст сахатыл. Киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд Мамиты Григорийы документалон фильм «Ирон Вандея» презентаци. Ацы фильм у фыццаг Гуырдзыстоны меньшевиктӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ цы геноцид расидтысты, уый фӕдыл. Документалон фильм Ирон Вандеайы ӕнтыстӕн фӕахъаз развӕлгъау бакӕнгӕ стыр куыст, кӕцы къуындӕг уавӕрты ӕнӕ техникон ӕмӕ финансон фӕрӕзтӕй йӕ саразджытӕ истой цалдӕр мӕйы, фӕлӕ сӕ куыст ӕнӕхъуаджы нӕ фӕцис. Фильм демонстраци кӕныны рӕстӕджы залы адӕм бадтысты ӕнӕсыбырттӕй ӕмӕ лӕмбынӕг кастысты экранмӕ. Кинолентӕйы ӕвдыст ӕрцыд, ирон адӕм дыууынӕм ӕнусы дыууынӕм азы цы трагеди бавзӕрстой, уый. Ныр уыцы цаутӕ схонӕн ис нырыккон дунейы ӕхсӕнадӕмон барады раст терминыл нымад чи ӕрцыд, уыцы ныхасӕй геноцид. Гуырдзыстоны меньшевиктӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ цы арӕзтой, уыдонӕн ис схонӕн куыд сырдон митӕ. Фӕмард сты ӕмӕ ӕфхӕрд ӕрцыдысты мингай адӕймӕгтӕ. Дыууын мин адӕймагӕй фылдӕр фӕлыгъдысты сӕ фыдыуӕзӕгӕй. Чысылнымӕц адӕмы геноцид, кӕцыйы ныры рӕстӕджы нӕ нымайынц нырыккон дунейы, уый политикон конъюнктура нӕу. Раст зӕгъгӕ, хуссарирыстойнаг ирӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр никуы архайдтой сӕ геноцид банымайыны фӕдыл. Фыццаг къахдзӕфтӕ арӕзт цӕуынц ныры рӕстӕджы. Цалынмӕ нӕ трагедийы фӕдыл ӕппӕт дунейӕн радзурӕм, уӕдмӕ уал уый тыххӕй хъуамӕ зоной ныры фӕлтӕртӕ. Хъыгагӕн, бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, уӕды рӕстӕджы цытӕ цыд, уыдон тыххӕй. Ӕвзонг режиссер Мамиты Григорий ӕмӕ фильмы продюсер Бестауты Юля фильм систой уӕды цауты ӕвдисӕн ирон адӕмы тугцъир ӕмӕ цӕгъдӕг Валикъо Джугъелийы мысинӕгтӕм гӕсгӕ, кӕцытӕ уый ныффыста йӕ чиныг «Тяжелый крест-ы». Фильм алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр кӕй бахъардта, уый бӕрӕгӕй зынд сӕ цӕсгӕмттыл. Режиссер Мамиты Григорий ӕрдзырдта, фильм сисыны хъуыды сӕм куыд фӕзынд ӕмӕ цы куыст бакодтой, уый фӕдыл ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» директор Зӕгъойты Радӕн, фильм сисынӕн сын стыр ӕххуыс кӕй бакодта, уый тыххӕй. Фильмы архайынц куыд паддзахадон драмон театры профессионалон актертӕ Бибылты Сослан, Козаты Галина ӕмӕ Роман, Чохели Натия, афтӕ ма горӕты цалдӕр скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Нема дыууынӕм азты геноциды тыххӕй кино ахӕм хуызы сдӕрыл арӕзт точно не рцыдис. Мӕ байдтам аразын, фӕлӕ сӕумӕ байдтам ӕмӕ базыдтам нӕ директормӕ, Зӕгъойты Радомӕ. Ахӕм хъуыддаг у, мӕ зӕгъын, саразӕм. Мӕ йӕ байдтам аразын, ашы кино фӕкуыстам ыл, нымайы сценарийыл дыууӕ мӕйы куыддӕр, стӕй йӕ съемкӕтӕ, йӕ хабӕрттӕ иу цыппар мӕй афтӕ куыддӕр. Куыдӕй федтат, афтӕмӕй хайад райстой куыд профессионалон актертӕ, афтӕ ма райстой хайад актертӕ, кӕстӕн нӕй уыцы образований. Стыр бузныг уе ппӕтӕн алкӕмӕн дӕр, кӕй ӕрбацыдыстут, кӕй цӕттӕ кодтат ӕмӕ кӕй ӕрбацыдыстут ацы киномӕ бакӕсын. Тынг ӕхсызгон мын у, алкӕмӕн дӕр хицӕнӕй уын стыр бузныг. Фильм Ирон Вандея у фыццаг, кӕцы ист ӕрцыд ирон адӕмы геноциды фӕдыл, уымӕ гӕсгӕ йӕ бӕрндзинад дӕр уыд стыр. Геноциды темӕ у актуалон ӕмӕ йыл дзурын хъӕуы ӕргомӕй, цӕмӕй дунейы адӕммӕ фӕхӕццӕ уа, ирон адӕм Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй иу ӕнусы дыууӕ хатты цы геноцид баййӕфтой, уый. Мӕ фӕндуй зӕгъын, ӕмӕ гъом мӕнӕ цы фӕсивӕд бафыдӕбон кодтой телеуынынады разамонджытӕ дӕр ӕмӕ телеуынынады кусджытӕ дӕр ӕмӕ ма ӕппӕт иннӕ фӕсивӕд дӕр, уыдонӕн мӕ сӕрӕй ныв Абон кӕд мах хъӕрӕй дзурӕм нӕ геноцидыл, уӕд хъуамӕ ноджы хъӕрдӕрӕй дзурӕм. Мӕ уд сӕ иу ӕстӕр хъӕр у, мӕнӕ абон цы фильм федтам, уый. Рацагъта битарон уымӕн сӕстунгӕ ӕрмӕги, ома экранизацийӕн ӕндӕргъуызон нысаниуӕг, йӕхи сӕстӕй феной, уӕд тынгдӕр банкъары адӕймаг ӕвзы хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ абон кӕй федтам, ӕвзы документалон киноныв у фыццаг зӕрватыкк. Йӕ сухсинӕдтӕ нӕ зондзыстӕм, махӕй хонӕм фыццаг мӕ уымӕй у тынг ахъаззаг. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ фыццаг зӕрватыкк кӕй у, фӕстаг нӕу, ӕмӕ нӕмӕнгӕй дӕр нӕ фӕсивӕдӕн уыдзӕни цӕуид хорз ӕрмӕг, цӕмӕй зоной нӕ фидӕны фӕлтӕртӕ уӕлдайдӕр ирон адӕмӕн ӕссинад. Фильмӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд историк Пухаты Константины радзырдтӕм гӕсгӕ дӕр. Уый ӕрдзырдта бирӕ историон фактты фӕдыл. Махӕй фӕстагӕттӕй уыцы цаутӕ рохы ма хъуамӕ уой. Уӕлдайдӕр 40 азы фӕстӕ нысан кӕндзысты ирон адӕмы фыццаг геноцидыл 100 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый. Судя по вашей реакции, фильм просто обречен на успех. Как обычно, найдутся, конечно, и критики. Так, наверное, бывает всегда. Но что я хочу особо подчеркнуть, так это, чтобы каждый из нас при оценке достоинств и недостатков фильма принимал во внимание, что это первый опыт, первый фильм. И что фильм сделали молодые, не обремененные высоким профессионализмом и богатым кинематографическим опытом люди. Представленный вашему вниманию фильм еще раз убеждает зрителя в непоколебимости веры южных хастин в в правоту своей борьбы. Нет той силы в природе, которая бы могла повергнуть в страх не только южных осетин, но любой другой народ, борющийся за свою свободу, за свою независимость. Паддзахадон телеуынынады проект рауад ӕнтыстджын, кӕд сценӕмӕкӕсджытӕ банысан кодтой иуӕй-иу хъӕндзинӕдтӕ уӕддӕр. Паддзахадон телеуынынады директор кады грамотатӕй схорзӕхджын кодта ахуырадон уагдӕтты, кӕцыты ахуыргӕнинӕгтӕ активон хайад райстой фильмы сисыны хъуыддаджы. Тедеты Роза, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.